Tere taas, KWS taas kord siin. Täna vastan ma ühele küsimusele, mida minu käest on küsitud päris tihti. Päris paljud inimesed on küsinud minu käest, kus kohas ma kõike seda kraami hoian? Kausale, siis suurem osa kraamist asub mul kõik ainult ühes toas. Rohkem polegi mul vaja. Osa asub ka linnas, näiteks to VHS mängija ja 3 DVD mängijad tasuvad mul praegu linnas. Ja mõningad väiksed asjad veel, aga suurem osa asub mul kõik siin maal. Ja on ka tahetud, et ma teeks veel ühe video näidates, et mida kõike mul siin ei leidu. Vahest alustaks kõigepealt lauast on ju, nagu te näha võite, siis on siin minu peaarvuti, 2 monitori, 2 paari kõlareid ja veel üks vanem arvuti. Mõlemad klaviatuurid on leitud, saadud. Ma ütlen ausalt siis 90%, mis siin toas kõigest on, on tasuta kokku korjatud igalt poolt. Nii, liikudes lauast edasi, siis on mul 2 kappi, arvuti, esimene, tegelikult teine, siis on see raadio veel, siis on üks vana emaplaat, siis on tuulik ja voolu, muundur, siis on tööriista, kohad, no ja siis on sorteerimist vajavad jubinate osa, no siis on mul siin igasugused mikroskeemide plaadid ja asjad, no ja siis DVD mängija ja üks VHS ja kõiksugused CD-d, DVD-d on suurem osa kõik siin, neid on päris palju, mõned kassetid ka, siis siin kapis on mul juppe ja kondensaatorid, siin on ainult üks asi, mõned kummid on seal. Siin peaks olema vooluregulaatorid. Nii. Siin on mul veel kondensaatoreid. Siis on mõned jahutused. Nii. Ma tegin, mis siin on. Siin peab väikesed mõned trafod on siin. Nii. Siis hetkel puuduvad mul mälumoodulid, sellepärast, et nad on praegu linnas, mõningad on siin, mis eelmisest videost olid. Noh, siis on veel mõned jahutused ja ega tolles karbis on, tolles punases karbis peaks olema mul DVD ROMi mootorid, suurem osa, siis on ka siin mõned mootorid. Kruvid, igasugused, suurem osa kõik arvuti omad või midagi erilist. Nii, siis on veel üks karp juppe, igasugused juppid, mikroskeemid. Siin on natuke pime, ma otsin mingi lampi ja siis lähme. Samuti hoian ma ka osa asju siin kastides, seal on paar emaplaati, siin on erinevad kaablid. No nüüd kaste, siin on päris palju erinevad laiendid erinevatele pesadele. Siis on protsessorid ja mõned esipaneeli juhtmed ja asjad. Nii. Siin on mul kõik DVD-ROMid, CD-ROMid, kõvakettad, floppid,
DVD ROMid, CD ROMid, flopid on siin, need on tegelikult taga veel üks samasugune rida, isegi kõrgem. Siis on igasugused tagumiste paneelide jaoks, ventilaatorite jaoks, erinevad tagumistele ühendustele, katteplaadid, IO shieldid, ikka siin mõni on mõned CD-ROMi kinnitusosad, CD-ROMi esipaneelid, arvutite esipaneelid. Nii, üks sahtel allapoole, igasugused ventilaatorid, jahutussüsteemid, protsessori jahutused. Need on mul päris mitu, need on mul kokku kolm tükki. Siis veel üks jahutus, üks suurem, mõned asjad. Nii, ja kõige alumises sahtlis on mul toiteblokid. Need, mida siin näha on, need pole kaugelti kõik. Nimelt selles kastis on mul veel kaks tükki. Või selles, ma ei teagi täpselt. Nii. Liitudes edasi, siis on mul need flopid, see printer, just CD-ROM, mõned flopid veel. Üks vanad telefon on siin taga. Siis on mõned Nokia switchid. Nii. Kõrgemale. Siin on veel toiteblokke. Üks raadio, üks ehitatud süsteem. Nii. Klaviatuurid, hiired. Siis on siin veel neli arvutit lausa, mis hetkel on kasutusest väljas. See ei tööta, aga ülejäänud kolm on töökorras. Enam vähem. Niivõrd kuivõrd. Ja ka siin on, no siin on suurem osa end ema plaadid, nii palju kui neid näha on. Tegelikult terve see osa on neid täis ja seal taga on ka veel päris, seal on päris hulga. Nii et nüüd siis teate, kus ja kuidas, kus kohas ma praktiliselt kõike oma kraami hoian. Nii et KWS tõmbab minema.